mbuya? Wapi makofi ya Chief wetu? Wapi makofi ya Jerusha? Abanoti mogirango God is good and all the time. Mbuya mono. Mimi ni neighbor mjumbe hapa. Nimekuja hapa Magwagwa kwa mwaliko ya gavana mtarajiwa Mama Jerusha Momanyi. Mama Jerusha Momanyi ni mama wa heshima, ni mama tulichagua kwa tikiti ya Jubilee, na mimi ni jumbe na mimi nilichaguliwa kwa tikiti ya Jubilee. Sasa sisi watu wa Jubilee tulikuwa Azimio, na sisi ndio tulikuwa tunakimbisha mjumbe wetu Nyamoko, sisi ndio tulikuwa tunakimbisha akina Osoro tukisema rais ni baba, tukatandikana. Si baba alishindwa kushindwa? Yaani baba alishindwa kushindwa? Na asiyekubali kushindwa si sasa hivi baba ako wapi? Si ako kwa serikali? Kono na mimi Azimio niyokuwa naimba baba, yaani jamaa mutikembere siko baba aliweka abantu abanoti kwanza mbura ilumo kwako mujumbe oruto ilumo choreto mujuruto mujumbe ilwaga mutangaine likokolia yaani ilumo kaite kuemisha kwa serikali eyo injeri jumbe ntaage tonkolia indimoro na kila chako batebinga gonsige tomong'ina Jerusha inche niri twabwetu chikura rutakaira igo twatebete ng'a twaisanekire nero omoganda na kinachera ase amasikani goteba bomogina o Jerusha riri twamuete nonya abanto bababa abanyene igo batagete gotosambera chinyomba ng'a ng'ai abo mwachia bakabeka chisuguri motwe intwe ng'a Jerusha eserikali ya Kenya neyemo opresident ya Kenya neyemo erieta riaye ng'aki William Ruto oyi nere obwate chibesa nere tokobwatia mbobe buya tware gose mobe tware abanoti aba university yachire kyaonyoroteracha konyetaracha Nyamira momaete university yarenge gotogasiakerwa oyo toigorerete nere omuya gose nere omobe nche namwakerete kura lakini onyigoreire rero bwoye State House akong'a amagenderero abwo noo motagete ndwe notumogirango ekegusia gegoteba ng'a bokobotagenkeiri ng'aki bokoba obogenkeire nabwo bogokora ki obogenkeire nabwo bogokora ki abagenki mbachana otumogirango kobagenka igoro ya serikali yaino batebie ng'a shetani afanye nini afanye nini yaani inu nechinyang'au nechiguto chikoremera chinyang'au abanoti aba inu nechiguto mokoremera chinyang'au inche nakanyang'au tata nonde ngore eyime nkoya abawesi banyore ebinto biabo naki gekora nkobatebi ng'a William Ruto akore ki tutam mworokie William Ruto akore ki tutam bonus yenominated MCA naende omuya gwacha mwana ori gochaga mborokie obuya bwokora eserikali osoro oyo osoro oyo osoro oyo tiga tutare nere esauri ya osoro ekero baakerete William Ruto chikura igo banyorete chino chiseneta ibere ebonus bakanyora chi PS bakanyora kera egento incherende gaki na Jerusha na intwe twanyorete omosoko ogoikaransa na Nyabaro igaria ase assembly ere buya gose ere bobe na nyuma yaye mworokiwe ekero twarenge eraini ya baba na intwe twanyorete akabonus gakorokwa Honorable Irene Mayaka na intwe ntorweti bosa ntorweti bosa Nyamira bono ngwancha tore eserikali egocha onye gikoegwa university naye gwepara ase entageti kura ndaka chikura gose nkindaegwe tigocha koegwa chipara chikorora igo mbwati gochio intarere Ruto tomoe tutam tigenyarokenye bakwanye nayegera gokwana ne bonus yechikura ichi Mheshimiwa waitwa West Mugirango abantu baminto bamawawa mbiyabore mbiyabore naende kamuna nche nkorere. Mbaye iga naende ase amarieta nimaete abange baino momanyeti esauri ndwete West Mugirango aria Bwenyamatuta. Enkorokwa Omweshimiwa Michelle Kemuma Omwoyo nde nominee korwa Jubilee Party. Mwaigure erieta erio aria Assembly? Ng'o oria mokoigwa ogokwana moono? Tari inche. Riri chinguru. Mogenderere konga chinguru echi ng'enderere kobagambera rogoro aria. Mbuya mono sana. Rero nagokire ase abageni banyarire gototaarera led by our chief whip korwa Maate Kisii town karibu sana. Kero mokomora mwarora ki? Amagenderero. Tari bo? Aria onsi mwamweresa nimaete by marogoba oereseire Omonene oito bwense naende kero twanyorire abageni besiko buna aba tiga twabae amasikani naende tiga tobatebie ebinto biria totagete. Ekiagera inwe totagete namagenderero, amagenderero naende namagenderero oka. Tari bo? Ing'o otagete gotaara epaara etari goeteka? Ing'o otagete gotumia epigipigi naende tari eschool bus? Twensi ntotageti amagenderero? Abageni baito thank you so much, welcome and I hope this will not be the last time you visited us. Karibu na karibu naende. Nateire mbuya mono tiga Nyasae abasesenie.